Ini adalah tindakan mulia yang mungkin. Kamu tidak perlu mencontohnya. Terlihat bahwa ekskavator itu sedang membersihkan sampah-sampah yang membuat sungai itu tersumbat hingga meluap sejajar dengan jembatan. Ekskavator itu memiliki niat baik, yang tetapi nanggung untuk dikatakan sebagai niat baik, karena tindakan ini sia-sia untuk dilakukan. Bagaimana tidak, dia mengangkat sampah-sampah yang tersumbat itu hanya untuk dipindahkan ke sisi sebelah jembatan. Alih-alih agar aliran air tidak tersumbat. Aksi heroik ini sungguh merupakan tindakan yang sia-sia ya guys. Hah?